Khatkhati Police Station ke parlo Lahorijan sa abiri ajoalong pen pinnangan raki ahormu pen police atum banghini atum aphan nep ingnang ponlong lupusi birta reponlong birta kilong ponatenge kedam tang chitini phai hiniani anelo por phai hini rachitim apor malom karbianglong additional SP security John Das EPS pen joy pen birta longsi Khatkhati Police atum aphan pachini ponlo bangsolam theke long teng pen Khatkhati OC Roman Bodoloi SI Somdon Swargiari ASI Bhubon Barik Lapen Police Abitung Atum Sa Birialong Kirika Khurugasai Dengponlo Lapusona Porohut Banghini Atum Aphan Khangdonsi Kakhurugasai Dengponlo Lasohut Inodari Dengpen Home Krisi Duma Athong Kubalong Pen Gram Troxikeb Rapli Tokbor Tit Home Sirkeb A Heroin Lapen Home Troxikeb Rahili Simplex Tablet Longponlo Laso long kachirapdon banghini atuma phansitami raikom saikhi atum nep ingnang ponlo kachingnang check banghini atuma melaki Morigaon district Moirabari Salkhati Pathar Amikar Muhammad Hassan aliasopo Muhammad Gajibur Rahman Ataningkan Krisir Kep Asabura Lapen Lahorijan Tilabosti Amikar Muhammad Muzibur Rahman asopo Muhammad Aizul Islam Ataningkan Krisir Kepusi pangthek ponlo Kineblong chegatum banghini aphanta drugs pen Khatkhati Police Station along anwansi arona tengpen lamphoi pabon ponsi banghini aphanta hemkangsam thapon lubuta pachini dun bokajan benananterang karbinglong live